Txiv tshiab lam ua siab yuav niam txhawm rau qhov kom tau deev ntxhais. Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg hmov tshua sawv daws, los ntsib sawv daws rau hnub no yog yuav los tham txog ib qho xwm txheej uas hais txog txiv tshiab lam ua siab yuav niam txhawm rau qhov kom tau deev ntxhais, yuav coj los tham rau sawv daws tau paub tau hnov thiab tau mloog ua ke nyob rau lub sij hawm txuas ntxiv me pliag tom ntej no. Xws li qhov xwm txheej ntawm no mas kuj yog tus txiv tshiab ntawm no nyiam nyiam tus ntxhais ntawd, tiam sis tus ntxhais ntawd kuj ho tseem yog ib tug ntxhais hluas hluas xwb ces nws kuj tsis nyiam tus txiv tshiab ntawd. Tus txiv tshiab paub zoo hais tias sim neej no yeej tsis muaj hnub uas nws yuav tau tus ntxhais ntawd li. Yog li ntawd tus txiv tshiab no thiaj ua siab lam yuav leej niam. Tom qab yuav tau leej niam los nrog nws nyob ces nws yeej nrhiav tshuav lub hwv tsam caij nyoog txhawm rau qhov muab tus ntxhais ntawd yuam deev xwb. Txog thaum kawg tus txiv tshiab ntawd kuj tau tus ntxhais ntawd txoj kev hlub raws nkaus li tus txiv tshiab ntawd txoj kev xav los yog txoj kev cia siab. Tus txiv tshiab ntawm no muab tus ntxhais ntawd deev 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 txog rau thaum uas tus ntxhais ntawd twb mus yuav txiv lawm, los txiv tshiab yeej tseem muab tus ntxhais ntawd deev quj qees, deev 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 txog thaum uas tus vauv los yog tus ntxhais ntawd tus txiv paub thiab pom, es twb muab nplua nyiaj es nkawd twb sib nrauj sib tso rov los nrog txiv tshiab nyob, los txiv tshiab kuj tseem muab deev quj qees thiab. Deev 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 tom qab no tus ntxhais ntawd twb ho mus yuav tau ib tug txiv, los tus txiv tshiab uas nws yuav ntawd ho ruam ruam, ces txiv tshiab yeej tseem muab tus ntxhais ntawd deev quj qees thiab. Yog li ntawd txij ntawm no mus thov coj caw tag nrho tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg txhua tus ho los soj qab mloog seb qhov xwm txheej ntawm no ho yuav tham mus tau zoo li cas. Nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas, ces txawm muaj ib nkawm niam txiv. Nkawm me niam txiv ntawm no nkawd yeej sib yuav sib sau ua txij ua nkawm raws nkaus li nkawd txoj kev sib hlub sib nyiam thiab sib ntshaw. Tom qab uas nkawm niam txiv ntawm no nkawd sib yuav sib sau ua txij ua nkawm los nyob ua ke muaj li rau xya lub xyoos ntawd, ces kuj tsis muaj txoj hmoo, nkawd txawm muaj tib tug me nyuam ua ke nkaus xwb. Tus me nyuam uas nkawm niam txiv ntawm no nkawd muaj ua ke ntawd ces kuj yog ib tug me nyuam ntxhais. Los txog rau thaum uas tus me nyuam ntxhais ntawd muaj hnub nyoog li 7 xyoo ntau yuav txog rau 8 xyoo ntawd, ces kuj tsis muaj txoj hmoo. Leej txiv kuj muaj ib tug kab mob txawv txawv kawg nkaus. Xws li tus leej txiv ntawd lawv kuj mus ua ib daug nyuag teb rau pob nraum ib lub plawv zoov. Ces nyob rau ntawm lub plawv zoov uas lawv mus ua teb ntawd ces kuj muaj ib tug nyuag dej ntws los rau ntawm lawv thaj qab teb. Ces nyob rau ntawm tus dej ntawd mas kwv tij neeg zej zog sawv daws yeej cav cav hais tias tus dej ntawd yog ib tug dej uas muaj muaj dab kawg nkaus li. Yog hais tias leej twg mus ntaus ntses los yog mus muab ntses ntawm tus dej ntawd es yeej tsis dawj ib lub pob zeb li thiab yeej tsis hais lus li cas li ces kuj tsis ua li cas. Tiam sis yog mus ntaus ntses nyob rau ntawm tus dej ntawd es yog leej twg ho dawj pob zeb thiab hais lus ua nrog ua dig, ces ib chim ces qhov ntswg yeej los ntshav thiab rov qab los txog vaj txog tsev los yeej tsis tau zoo nyob hlo li. Yog li ntawd tom qab hais tias nkawm niam txiv ntawm no nkawd mus ua teb ze rau ntawm tus dej ntawd, ces tom qab uas nkawd mus ua thaj teb ntawd tag ces tus txiv ntawd cia li mob mob tas zog, ntoj neeb nthuav yaig, nrhiav neeb nrhiav tshuaj npaum li cas los yeej tsis haum thiab yeej tsis ntxim tus txiv ntawd hlo li. Ces tus txiv ntawd cia li dhau ua ib tug neeg si, cia li daj ntseg zuj zus, ib hnub yuag zus ib hnub yuag zus. Ces tus niam thiab tus txiv nkawd kuj tau kho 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 tus leej txiv ntawd txog rau thaum uas tus leej txiv ntawd yuag yuag tshuav ib tsuag txha lawm xwb. Ua li luag tej laus ib txwm hais, ib tug neeg es muaj ib cib laug lawm xwb. Ces tus txiv ntawd yuag yuag tag kev nkaus li ntawd. Ces txog thaum ntawd ces lawv lub neej lawv twb muab sau los kho leej txiv ntawd tag li lawm. Ces thaum ntawd tus ntxhais ntawd twb pib yuav nto hluas nkauj nyov nyov ntawd lawm thiab ntag. Thaum ntawd tus ntxhais ntawd twb muaj hnub nyoog li 13 xyoos yuav txog rau 14 xyoos ntawd lawm ces twb pib nto hluas nkauj nyov nyov ntawd lawm. Ces tom qab hais tias lawv kho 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 leej txiv los tau muaj li plaub tsib xyoos ntawd, es lawv muab lawv lub neej sau kho leej txiv tag li ntawd ces leej txiv kuj tau tag sim neej lawm thiab. Tom qab hais tias tag sim neej lawm, ces lawv muab lawv tej khoom vaj khoom tsev, tej nyuag tsiaj txhu, txhua tsav txhua yam sau coj los kho thiab coj los pam leej txiv tag li lawm. Tom qab hais tias tus txiv ntawd nruam sim mus lawm, es tseg leej niam nrog rau tus ntxhais nkawd ua ntsuag nyob rau ntiaj teb, ces nkawd txom txom nyem tag kev nkaus li lauj thaum ntawd os. Ib daim tshiab los yeej tsis muaj nrog luag hnav, ib pluas qab los yeej tsis muaj nrog luag noj li, ob niam tub ntawm no kuj txom txom nyem kawg nkaus li. Tiam sis thaum ntawd ces nkawd tus ntxhais ntawd kuj loj tau tib tug me zoo zoo nkauj ntxim hlub kawg nkaus nyob rau lub sij hawm ntawd. Ces txawm muaj ib tug yawg nrauj nyob rau ib cheeb tsam ze ntawm lawv zos ntawd, ces txawm tuaj pom tus ntxhais ntawd. Thaum uas tus yawg nrauj ntawd tuaj pom tus ntxhais ntawd, ces tus yawg nrauj ntawd kuj nug yawg nrauj ntawd cov phooj ywg hais tias, tus ntxhais ntawd yog leej twg tus, ua li cas hnav khaub hlab hnyo li ntawd tiam sis cas yuav zoo nkauj tau ntxim hlub tag npaum li ntawd. Ces cov phooj ywg ntawd kuj qhia hais tias yog nkawd niam txiv ntawd tus, tiam sis tus txiv tau nruam sim lawm es tshuav ob niam tub nyob ua ntsoj ua ntsuag lawm xwb, es txom txom nyem thiaj li hnav khaub hlab hnyo li ntawd. Tom qab ntawd ces tus phooj ywg ntawd kuj hais rau tus yawg nrauj ntawd hais tias kom tus yawg nrauj ntawd ho sim mus tham seb tus ntxhais ntawd ho puas kam tham tus yawg nrauj ntawd, ntxim li yuav kam tham vim rau qhov txom txom nyem kawg nkaus li. Tom qab ntawd ces tus yawg nrauj ntawd thiaj li tau txiav txim siab mus tham tus ntxhais ntawd. Tiam sis thaum uas tus yawg nrauj ntawd mus txog ntawm tus ntxhais thiab tus leej niam nkawd lub tsev, ces ua li cas tus yawg nrauj ntawd mus pom leej niam, ces leej niam los tseem zoo nkauj kawg nkaus thiab tus ntxhais los thooj nkaus li leej niam, ho leej niam los thooj nkaus li tus ntxhais thiab ntag. Ces leej niam tseem hluas ntxhias thiab tseem zoo nkauj tag kev nkaus thiab no na. Ces tus yawg nrauj ntawd mus pom leej niam tag ces tus yawg nrauj ntawd cia li tsis kam yuav mus tham tus ntxhais lawm, vim rau qhov tus yawg nrauj ntawd los yeej laus lawm thiab tab tom phim leej niam lawm xwb. Ces yawg nrauj ntawd cia li tsis kam mus tham tus ntxhais lawm no na. Thaum ntawd ces tus yawg nrauj ntawd thiaj lam ua txuj mus tham leej niam, tiam sis mas nws yeej nyiam nyiam tus ntxhais ntawd tag kev nkaus li. Tus ntxhais ntawd los yoog leej niam ces yeej zoo nkauj ib yam nkaus li leej niam, ho leej niam los yeej tseem zoo zoo nkauj kawg nkaus thiab, ces tus yawg nrauj ntawd thiaj li lam mus tham leej niam. Tiam sis mas mus tham tham leej niam ces tus yawg nrauj ntawd los cia li nyiam leej niam ntawd lawm thiab lauj. Ho tus leej niam ntawd los txom txom nyem kawg nkaus ces cia li nyiam tus yawg nrauj ntawd lawm thiab. Leej niam yeej hais rau yawg nrauj hais tias yog tus yawg nrauj ntawd kam yuav nws tiag, kam hlub nws thiab nws tus me ntxhais tiag ces nkawd yeej sau siab mus nrog tus yawg nrauj ntawd nyob thiab. Tom qab ntawd ces tus yawg nrauj ntawd thiaj li txiav txim siab lam yuav leej niam ntawd txhawm rau qhov kom muaj zoo hwv tsam caij nyoog es kom tau nyob ze nkawd ob niam tub, es seb nyob nyob muaj ib hnub twg puas tau deev tus ntxhais ntawd xwb no na. Ces tom qab uas tus leej niam thiab tus yawg nrauj nkawd sib tham tau ib nyuag ntu ntawd, ces tus yawg nrauj ntawd kuj tau txiav txim siab yuav leej niam nkawd ob niam tub mus nrog tus yawg nrauj ntawd nyob lawm. Tom qab hais tias yuav tau ob niam tub ntawm no mus nrog tus yawg nrauj ntawd nyob, mas tus yawg nrauj ntawm no mas yeej ntsia ntsoov tus ntxhais ntawd ua qauv ua num, yeej ntsia ntsoov tus ntxhais ntawd ua hauj lwm, ho yeej ntsia tus ntxhais ntawd tsis rhuav kiag li xwb. Txhua lub sij hawm txhua lub caij nyoog yeej xav ntsoov lub tswv yim hais tias yuav ua zaj twg thiaj li yuav tau deev nws tus ntxhais ntawd ib zaug nkaus xwb ntag. Ces vim tus ntxhais ntawd los yeej loj tau zoo nkauj kawg nkaus, tom qab hais tias tus txiv tshiab yuav tau ob niam tub no mus nrog tus txiv tshiab nyob, ces cov tub hluas uas nyob rau tus txiv tshiab lub zos ntawd ces yeej nyiam nyiam tus ntxhais ntawd kawg nkaus li. Thaum yuav mus txog ntua ntawd xwb ces cov tub hluas hauv zos yeej sib tw tuaj tham tus ntxhais ntawd nchuav ntws li ntag. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd txiv tshiab tseem ntshai tsam tus ntxhais ntawd mus yuav txiv lawm ces txiv tshiab tsis tau deev, ces txiv tshiab tseem nrhiav hwv tsam caij nyoog tas li lauj. Ces nyob nyob muaj ib hnub, ces nyob rau hnub ntawd tus niam tsev ntawm no cov dab laug lawv kuj ua ib qho nyuag plig. Ces hnub ntawd tus niam tsev ntawm no yeej hais tus txiv tshiab ntawd thiab nws tus ntxhais hais tias kom lawv tsis txhob mus ua teb es kom lawv mus koom tus dab laug rooj plig tso. Ces lub caij ntawd los kuj yog lub 7 hli xiab ntawd lawm thiab, ces sawv daws yeej txaws nplej tag zom zaws lawm. Tiam sis nyob li ntawm yim neeg ntawm no ces lawv tab tom sam sim txaws nplej txog tog ntag. Ces tus txiv tsev ntawm no kuj hais rau tus niam tsev ntawd hais tias, Ab koj niam, peb maj txaws nplej tag npaum li no, yog hais tias dab laug lawv ua plig li ntawd ces peb ho yuav tsis mus koom li, ib tsam dab laug lawv ho tu siab thiab. Ces yog koj tsis xav li cas no ces koj mus koom dab laug lawv, es cia me ntxhais nrog rau kuv tso wb mus txaws nplej, rau qhov maj dhau lawm, lub caij no los sawv daws twb txaws tso tseg zom zaws lawm, tshuav peb lawm xwb. Thaum ntawd ces tus niam tsev ntawm no kuj pom zoo li hais, ces cia tus niam tsev ntawm no mus koom dab laug lawv rooj plig, ces cia nws tus txiv thiab tus ntxhais nkawd mus txaws nplej no na. Ces nyob rau hnub ntawd ces tus txiv ntawd yeej zoo siab hlo, txiv tshiab yeej npaj lub tswv yim ntawd los ntev kawg nkaus lawm, yeej nrhiav tshuav lub hwv tsam caij nyoog ntawd los ntev kawg nkaus lawm. Ces hnub ntawd tab tom yog ib lub zoo hwv tsam caij nyoog uas nkawd ob leeg mus pog nram teb xwb, ces txiv tshiab yeej yuav nrhiav sij hawm muab tus ntxhais deev kom tau nyob rau hnub ntawd li xwb. Ces tom qab hais tias nkawd mus txog rau nram teb es nkawd mus txawm txawm nplej ntawd, ces txiv tshiab yeej xav ntsoov lub tswv yim hais tias, Ub, ntshe kawg yuav tau muab tus ntxhais ntawd mom deev ntawm luag teb ntawd, los ho ntshai hais tias niag ntuj nrag teb do li ntawd ces tsam luag tej tuaj pog tim tej luag tej ho pom. Ces tus txiv tshiab ntawm no yeej tsis pom qab yuav zaj twg kiag li ntag, tiam sis txhua lub sij hawm txhua lub caij nyoog ces yeej xav ntsoov qhov hais tias yuav ua li cas thiaj tau deev tus ntxhais nyob rau hnub ntawd xwb. Ces nkawd txawm txaws nplej los txog rau lub sij hawm thaum tav su, vim sov sov kawg nkaus li thiab lawv thaj teb ntawd los nyob rau chaw qis xwb ces sov sov kawg nkaus thiab. Ces txawm txaws nplej txog rau thaum tav su ntawd ces leej txiv tshiab ntawm no kuj hais rau tus ntxhais hais tias kom nkawd los so noj su tag tso, es nkawd mam li rov qab mus txaws dua. Ces txiv tshiab lub siab txoj kev xav ces yeej xav tias thaum nkawd los nyob rau hauv tsev teb, ces txiv tshiab mam li muab tus ntxhais mom deev nyob rau hauv tsev es thiaj li tsis muaj neeg nyob tim tej pom no na. Ces thaum hais tias nkawd los txog rau ntawm tsev teb, ces tus ntxhais ntawd los txog ntua ces txo plhuav kawm thiab txo plhuav hlau tseg xwb ces tus ntxhais no twb nqa loo daim nyuag tiab thiab khiav khiav rau nram kwj deg. Nyob rau ntawm lawv thaj nyuag qab teb ntawd ces kuj muaj ib tug nyuag dej loj tsawm tsawv ntws los rau nram qab teb thiab. Ces tus ntxhais ntawd sov sov kawg nkaus ces nws twb khaws nkaus daim nyuag tiab thiab nqis kiag mus da dej rau nram qab teb lawm. Thaum txiv tshiab pom hais tias tus ntxhais ntawd mus da dej rau nram qab teb lawm, ces txiv tshiab maj mam nyas maj mam nyas lawv qab mus txog rau nram qab teb. Ces txiv tshiab maj mam tuaj pem no nyas xauj na has ntuj, tus ntxhais ntawd mus txog rau nram hav dej. Ces sov sov tus ntxhais ntawd kawg nkaus li ces lawv kuj tuam ib tug nyuag ciav dej siab ntshua tab tom zoo rau yus khoov da dej ntawd thiab. Ces sov sov tus ntxhais ntawd ces tus ntxhais ntawd yeej mus muab khaub ncaws hle tsuag tsuag tag nrho ces tus ntxhais ntawd muab daim nyuag tiab vas kiag li poj niam vas da da dej ntawd xwb. Tiam sis mas sov sov ces cia li muab daim tiab ntawd coj los khi kiag rau ntawm duav ces ob lub niag txiv tawb ntoo mas daj rhuv ntawd xwb lauj. Ces thaum ntawd ces tus ntxhais ntawd ob lub niag mis mas chom cees cuag ob lub niag txiv tawb ntoo daj rhuv rau ntawd xwb. Ces tus ntxhais ntawm no haj tseem muab ob lub niag txiv mis ntawd fiav mus fiav los muab txhuam mus txhuam los mas xav ua txiv mis mas co nto rau ntawd xwb. Ces tus txiv tshiab ntawd tuaj pem no ntsia ces pom tus ntxhais dawb dawb mos mos ho mis loj tas tas nrad xwb ces leej txiv ces tawv li tawv lawm xwb lauj thaum ntawd. Ces leej txiv cheem tsis tau tus kheej li lawm ntag, leej txiv thiaj li tau sawv tsees khiav ceev ceev mus txog ntua rau ntawm tus ntxhais. Ces thaum uas leej txiv mus txog ntua rau ntawm tus ntxhais ntawd ces tus ntxhais ntawd tau ib niag plhaw, ces tig loo los saib na has ua cas yog leej txiv. Thaum ntawd ces txiv nyob ntawm nws pob tw lawm ces nws tsis pom qab ua li cas, cia li muab ob txhais niag tes los npog kiag nws ob lub niag mis. Ces nws hais rau txiv hais tias ua li cas txiv tsis txaj muag li tseem tuaj saib nws da dej li ntawd thiab. Thaum ntawd ces txiv kuj hais rau nws hais tias sov sov txiv es txiv yuav tuaj da dej thiab. Ces leej txiv kuj hais rau tus ntxhais ntawd tias me ntxhais ua cas koj da dej es koj tsis vam tiab lawm pog saum uas no koj ob lub xub ntiag es koj yuav cia koj ob lub niag xub ntiag daj rhuv li koj rau kuv pom. Zaum no koj cia rau kuv pom tag lawm mas kuv cheem tsis tau kuv tus kheej li lawm ces koj cia li cia rau kuv deev xwb. Thaum uas leej txiv hais lo lus ntawd xaus nkaus xwb ces txiv twb nam zaws zog mus muab tus ntxhais ntawd khawm nkaus. Ces tus ntxhais ntawd los yeej tsis hnav ris li thiab tsuas muab daim nyuag tiab vas rau ntawm duav li ntawd, ho ob txhais nyuag tes pos rawv nws ob lub mis li ntawd xwb, ho txiv tshiab ces yeej tawv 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 tsa nqug cuag ko taw kauv qha ho tuam yaj choj xa hlws ris mas tsa nqug rau ntawd lawm. Ces thaum uas txiv tshiab mus muab tus ntxhais ntawd khawm nkaus ces tus ntxhais ntawd tig loo khiav, ces txiv tshiab tuaj loo tom pob tw khawm nkaus tus ntxhais ces auj yauj, txiv tshiab ob sab tes tuav nkaus niag ntxhais ntawd ob lub niag mis, ces ci tab muab ob lub niag mis kov tas zog li ntawd lauj. Thaum uas txiv tshiab muab tus ntxhais ntawd khawm nkaus tau zoo zoo li ntawd ces txiv tshiab cia li muab tus ntxhais ntawd mos kiag rau ntawm ntug dej ntawd. Ces ob tug sib mos sib mos tus ntxhais los yeej qw kawg nkaus thiab, tiam sis mas txiv tshiab niag loj loj thiab yog txiv neej muaj muaj zog ces ob niag sib mos sib mos sib mos ntawd ces xa ua tus ntxhais mas lo suab puam tag li ho txiv tshiab los yeej lo cov niag suab puam ntawd tag li thiab. Ces vim thaj nyuag teb ntawd los tuaj tuaj ntug thiab ces tus ntxhais txawm qw npaum li twg los yeej tsis muaj leej twg hnov li thiab. Tsis tas li ntawd los nkawd ho mus rau nram hav dej lawm, ces nyob rau nram qhov nyuag npo npo lawm thiab nraim nraim lawm thiab ces auj yauj, tus ntxhais ntawd qw npaum cas los yeej tsis muaj leej twg hnov tsis muaj leej twg pab li lauj. Ces vim tus ntxhais ntawd los yeej tsis hnav ris hlo li thiab, thaum uas txiv tshiab muab nias cuag nias npua tsiab rau ntawd ces nws yeej tuam tuam xa nws daim niag tiab yaws tag pog saum duav, ces nws tej me khoom tej mas yeej daj rhuv cuab nplhib rau ntawd lawm xwb, ho ob lub niag mis los loj li loj cuag txiv tawb ntoo txawb pauv ntawd xwb. Ces thaum ntawd ces txiv tshiab cia li thau loo txiv tshiab rab yaj phom los twb nkaus rau ces auj yauj, txiv tshiab cia li muab tus ntxhais deev kiag ib zaug nyob rau ntawm cov niag suab puam ntawd lawm ntag. Mas tsis paub hais li, haib tiag tiag li, txiv tshiab muab tus ntxhais tev ntawd thawj thib li ntawd xwb mas haib kawg nkaus. Tom qab uas txiv tshiab muab tus ntxhais deev tsuag tsuag tag nrho li ntawd ces txiv tshiab kuj zoo siab kawg nkaus li. Txiv tshiab deev tsuag tsuag tag nrho xwb ces sawv loo rub tsuag tsuag ris rau ces kuj los kiag rau pem tsev teb ua ntej lawm. Tus ntxhais ces quaj quaj kua muag si lawm rau ntawd xwb, pw tib pob los suab puam tag ntawd xwb yeej tsis sawv hlo li ntag. Txiv tshiab twb los rau pem tsev teb ntev ntev tas zog lawm, tus ntxhais ntawd mam li maj mam sawv los mus yaug nws tej nyuag suab puam lo lo ntawm nws lub cev ntawd tawm tag ho quaj quaj tas zog nyob rau ntawd xwb. Ces thaum ntawd txiv tshiab los txog rau pem tsev teb, txiv tshiab tos tos tus ntxhais tsis pom tus ntxhais los noj su li. Ces txiv tshiab xav hais tias tsis noj su tsis mus ua teb los ib tsam ib hnub teb tsis qig qhov twg li, tag kis poj niam tuaj ces ho paub thiab. Ces txiv tshiab cia li muab su noj tsuag tsuag tag nrho ces txiv tshiab rau rau siab rov qab mus txawm nplej lawm. Ces thaum uas tus ntxhais ntawd pom hais tias txiv tshiab tsis nyob pem tsev teb lawm es txiv tshiab mus txawm nplej lawm, ces tus ntxhais ntawd mam li maj mam los rau pem tsev teb, ces mam li los hnav khaub ncaws thiab quaj quaj tas zog zaum tib pob ntawm tsev teb yeej tsis mus ua teb li thiab ntag. Tiam sis mas nws tshaib tshaib plab kawg li lawm ces nws lam los muab mov noj ob peb nyuag diav tas, ces pw tib pob quaj quaj nyob rau ntawm lub tsev teb ntawd xwb. Ces txiv tshiab twb rau rau siab ua ib kab teb nto toj. Txiv tshiab xav hais tias, Ub, tsis mus saib tus ntxhais, ib tsam tus ntxhais chim chim ces tus ntxhais ho dhia dej tuag los yog tus ntxhais ho no dai tuag. Ces thaum ntawd ho yuav tau plaub thiab. Ces txiv tshiab ua kab teb ntawd nto luag ces txiv tshiab thiaj li maj mam los xauj tus ntxhais ntawd. Txiv tshiab xav tias ntshe los tsev los yog khiav rau qhov twg lawm, ua cas yawg los xauj hauv lub niag tsev teb ho ntxhais zaum tib pob qhov muag ple laws ntawm lub niag txaj ho tseem quaj quaj kua muag ntwm sim nyob rau ntawm txaj. Ces txiv tshiab los hais lus npaum cas rau tus ntxhais ntawd los tsis teb txiv tshiab li, los ntxias npaum li cas los yeej tsis teb, zaum tib pob dub nciab quaj kua muag ntwm sim xwb. Ces txiv tshiab xav xav, Ab, tam tseeb tej zaum tsis tau txaus nws yeem nws thiaj li quaj npaum no, yus hais lus nws thiaj tsis teb li, rov muab yuam deev dua zaug ntxiv sob. Ces txiv tshiab cia li rov qab muab niag ntxhais ntawd mos yos rau saum txaj dua lauj. Thaum ntawd ces tus ntxhais quaj quaj kua muag ntwm sim rau ntawd, ho txiv tshiab ces yeej rau siab ntso muab tus ntxhais ntawd mos npaum qub xwb thiab ntag. Thaum ntawd ces tus ntxhais twb los hnav ris tsho tej tiav tag lawm, los txiv tshiab muab tus ntxhais mos kiag li ntawd ces txiv tshiab cia li muab tus ntxhais ntawd tej ris tsho hle tsuag tsuag ntag. Tom qab muab tus ntxhais hle tsuag tsuag ris tsho tag nrho es pw tib tug liab qab ploog li ntawd, ces txiv tshiab cia li swb kiag ris ces txiv tshiab cia li rov qab nruab nkaus rau rov qab muab tus ntxhais ntawd deev phawv nphoov tsuag tsuag ib zaug. Ces nyob rau zaum thib ob no ces tus ntxhais kuj tsis tshua qw luaj twg lawm, tiam sis mas yeej tseem nti kawg nkaus thiab. Ces yawg muab tus ntxhais ntawd deev tsuag tsuag tag nrho li ntawd ces yawg kuj rov qab sawv tsees rub kiag ris rau, ces kuj ntxias tus ntxhais zoo zoo tiam sis tus ntxhais ces yeej pw tib pob xwb yeej tsis sawv li. Tom qab ntawd ces yawg kuj rau rau siab rov qab mus txawm nplej los yog rov qab mus ua teb dua lawm. Ces nyob rau thaum uas yawg rov qab rau rau siab mus ua teb li ntawd lawm, ces tus ntxhais xav chim chim kawg nkaus yeej xav tias los txog ntua tsev ces yuav los qhia rau leej niam thiab qhia rau tej kwv tej tij, qhia rau tej neeg tej tsav hais tias txiv tshiab muab nws deev li ntawd. Tus ntxhais taug kev los tsev ua ntej, khiav los tsev ua ntej yeej tsis tos txiv tshiab li. Tus ntxhais los los txog nram tsev ces twb xav tias yuav coj los qhia rau leej niam hais tias txiv tshiab muab nws yuam deev li ntawd. Tiam sis tus ntxhais no ho xav txog rau nkawd lub neej qub qab, xav txog rau lub neej yav tag los, thaum uas nws txiv yug nws ntawd tuag tag es tso nkawd ua ntsuag ntawd, ces nkawd txom txom nyem kawg nkaus li. Ces tus ntxhais ntawd xav pes tsawg zaj los qhia rau leej niam, qhia rau tej kwv tej tij tej neeg tej tsav, ces ntshe yuav puas koob puas npe thaum ntawd, ces ntshe txiv tshiab yuav tsis yuav nkawd lawm, ces ntshe nkawd yuav lub neej yuav rov qab txom txom nyem li qub dua. Ces tus ntxhais xav pes tsawg zaj los tsis pom qab yuav ua zaj twg, tus ntxhais no thiaj li ua ib siab kav liam muab qhov teeb meem ntawd tsuj nthi rau ntawm ko taw es tsis qhia rau leej twg. Ces tom qab hais tias txiv tshiab muab tus ntxhais ntawd deev tag nram teb li ntawd, ces dhau ntawd los ces thaum twg yog hais tias nrug zog leej niam los yog tsis muaj neeg es muaj nkawd ob leeg xwb, ces txiv tshiab yeej rov muab tus ntxhais ntawd deev npaum qub dua ntag. Ces ua ua li ntawd los tau ib ntus tom qab ces tus ntxhais los cia li swm txiv tshiab lawm thiab. Ces tus ntxhais no los cia li tsis qhia rau leej twg, thaum twg yog txiv tshiab yuav deev nws los nws cia li nyob twj ywm rau txiv tshiab deev lawm. Tiam sis tus ntxhais no kuj tu siab kawg nkaus, ces nyob rau lub sij hawm ntawd tus ntxhais no kuj muaj ib tug hluas nraug uas nyob rau hauv lawv zos hauv thiab. Thaum ntawd tus ntxhais ntawd yeej tham tau tus hluas nraug ntawd, tus hluas nraug ntawd los kuj nyiam nyiam tus ntxhais ntawd kawg nkaus. Ces tus ntxhais ntawd yeej xav tias nrog txiv tshiab thiab leej niam nkawd nyob los txiv tshiab muab nws yuam deev li ntawd tas mus li xwb, ces cia nws ua ib siab mus yuav nws tus hluas nraug. Ces nws thiaj li tau taij nws tus hluas nraug hauv zos hauv hais tias yog tus hluas nraug nyiam nws thiab ces kom tus hluas nraug tuaj yuav nws mus nrog tus hluas nraug nyob. Tom qab ntawd ces tus hluas nraug ntawd los kuj nyiam tus ntxhais no kawg nkaus thiab, tiam sis tus hluas nraug no thiaj li hais tias cia nws mus nug nws niam thiab nws txiv seb lawv puas tau pub nws yuav poj niam tso. Tom qab ntawd ces tus ntxhais ntawm no tus hluas nraug ntawd thiaj li mus hais rau nws txiv hais tias tej zaum nws xav yuav poj niam. Ces leej txiv kuj nug tias nws yuav yuav leej twg tus ntxhais, ces tus tub ntawd los kuj qhia tsuag tsuag tas rau nws txiv hais tias yuav yuav uas no tus ntxhais uas lawv nyuam qhuav yuav los tshiab ntawd. Ces leej txiv kuj hais rau tus tub ntawd tias lawv nyuam qhuav yuav los tshiab xwb es tsis tau paub xyov nws yog neeg coj li cas, ib tsam yog neeg tub nkeeg los yog hais tias caj ces tsis zoo li ub li no, ces kom tus tub ntawd txhob maj yuav. Yog tus tub ntawd yuav yuav no ces kom tus tub ntawd mus soj es seb tus ntxhais ntawd puas ua qav ua num, seb puas hais lus loj li cas rau niam rau txiv, seb puas yog neeg nquag, ib tsam ho yog neeg tub nkeeg thaum ntawd yuav los poob rau lawv tsev neeg lawm ces nyuab nyuab. Tom qab uas leej txiv qhia li ntawd rau tus tub tag ces tus tub ntawd thiaj li tab tuaj nyas nws tus hluas nkauj ntawd ntag na, seb nws tus hluas nkauj ntawd coj zoo li cas, puas cem neeg, los yog hais tias pom nquag ua qav ua num tej, seb puas hais lus loj li cas rau tej laus. Ces tus tub ntawd thiaj li niaj hmo tuaj nyob pem kaum tsev nyas lauj, niaj hmo tuaj nyob nyas seb tus ntxhais ntawd, nws tus hluas nkauj ntawd puas yog neeg nquag no na. Ces ua li cas tus tub ntawd tuaj nyas muaj ib hmo, nyob rau hmo no ces leej niam kuj tsis nyob tsev lawm, leej niam kuj mus saib niam tais lawm. Ces tsuas yog tshuav tus txiv ntawd nrog rau tus ntxhais uas nws tus hluas nkauj ntawd nyob rau hauv tsev lawm xwb. Ces nws tus hluas nkauj thiab tus hluas nkauj tus txiv tshiab ntawd nkawd ob leeg nyob li ntawd xwb, ces nkawd yeej tsis sib tham hlo li. Tus ntxhais ntawd ua zaub ua mov tsuag tsuag siav kiag ces rau kiag mov, ces tus txiv tshiab ntawd cia li los zaum kiag ntawm lub rooj ces nkawd ob leeg noj mov. Tom qab noj mov tsuag tsuag tag nrho li ntawd ces muab mov ntsaig tsuag tsuag cia, ces tus ntxhais cia li ncaj nraim mus pw lawm. Thaum uas tus tub ntawd nyas es nws tus hluas nkauj mus pw kiag li ntawd lawm, nws twb xav tias yuav los tsev, tiam sis nws ho xav tias nyob nyas ib pliag zoj seb tus ntxhais ntawd puas muaj hluas nraug, ib tsam tus ntxhais ntawd ho yog neeg tsis tsim txiaj ces ho muaj hluas nraug li ub li no. Ua li cas tus tub ntawd tab tom txhawb xauj ntawm lub qhov tsev mus, ces txiv tshiab ntxuav taw tsuag tsuag tag nrho, ua li cas txiv tshiab cia li ncaj nraim rau tom tus ntxhais ntawd los yog nws tus hluas nkauj ntawd lub txaj lawm. Thaum ntawd ces tus tub ntawd thiaj li tau maj mam soj los mus rau tom tus ntxhais los yog nws tus hluas nkauj ntawd lub txaj, seb txiv tshiab ho los mus ua dab tsi hauv tus ntxhais lub txaj. Nyob rau lub sij hawm thaum nws maj mam los txog rau ntawm tus ntxhais ntawd lub phab ntsa, ua li cas hnov txaj nrov qij qej qij qej ho hnov ntsub ib ib eb eb, cuag li ob tug tab tom sib deev nyob rau sab hauv. Tus tub ntawm no thiaj li maj mam mloog zoo zoo, ua li cas hnov nws tus hluas nkauj lub suab ntsaj mas zoo nyob kawg kiag sab hauv tuaj, ho hnov mas nphij nphij nphooj nphooj nplij nplij nploj nploj cuag maum npua rhuav qhauv xwb. Thaum ntawd ces tus tub ntawm no thiaj hais rau nws tus kheej tias ntshe yog nws tus hluas nkauj thiab nws tus hluas nkauj txiv tshiab nkawd sib deev lawm. Tom qab ntawd nws thiaj li maj mam soj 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 ib nyuag pliag ntev loo, tom qab txiv tshiab ua hauj lwm tsuag tsuag tiav kiag, ces txiv tshiab kuj hnav tsuag tsuag khaub ncaws thiab kuj rov qab mus pw kiag rau hauv txiv tshiab thiab niam nkawd lub txaj lawm. Tom qab tus tub soj pom tag li no, ces tus tub thiaj li paub hais tias nws tus hluas nkauj ntawd yog ib tug neeg uas tsis tsim txiaj, nws deev nws txiv tshiab li ntawd lawm. Ces tus tub thiaj li tau txias siab kiag nyob rau lub sij hawm ntawd thiab txiav siab hlo tso kiag tus hluas nkauj ntawd tseg nyob rau lub sij hawm ntawd lawm. Dhau ntawd los tau ob peb hnub tom qab, ces tus ntxhais ntawd tus hluas nraug ntawd leej txiv kuj nug hais tias, Me tub, ob hnub tag los ntawd koj hais tias koj yuav yuav poj niam, koj yuav yuav lawv tus ntxhais ua poj niam no, es kuv hais kom koj mus soj, ua li koj mus soj zoo li cas xwb? Ces tus tub ntawd thiaj li ntxhi yau yau rau nws txiv hais tias, txiv hais tias kom nws mus soj es nws mus soj es pom uas no nws tus hluas nkauj ntawd thiab tus txiv tshiab ntawd nkawd sib deev li ntawd, ces nws xu siab dhau lawm. Tus ntxhais ntawd yog ib tug ntxhais uas tsis tsim txiaj, ces nws twb txiav txim siab tsis yuav lawm es mam li nrhiav rau tus tshiab. Thaum ntawd ces tus ntxhais cav tseem tos tos tas zog seb puas pom nws tus hluas nraug tuaj yuav nws thiab tuaj coj nws, tiam sis tus ntxhais ntawd txawm tos npaum li cas npaum li twg los ua li cas nws tus hluas nraug cia li tsis tuaj tham nws li lawm. Tiam sis nws twb tsis paub txog hais tias nws tus hluas nraug twb tuaj soj pom nws thiab nws txiv tshiab nkawd ua tej yam txawv txawv li ntawd tag, es tus hluas nraug twb xu siab tu siab nrho rau nws lawm. Nws tos tos tau ntev loo tom qab no los tus hluas nraug cia li tsis tuaj tham nws, hluas nraug cia li ua ib siab muab nws tso tseg lawm, ces tus ntxhais ntawd los kuj ua ib siab lawm thiab. Ces txiv tshiab yeej muab tus ntxhais ntawd deev ua ntu zus los tau ib ntus tom qab ntawd ntxiv, ces kuj muaj ib tug tub hluas nyob rau ib cheeb tsam zos ntawm lawv ntawd tuaj tham tau tus ntxhais ntawd. Ces nyuam qhuav tuaj tham tau ib ob hmo nyuag xwb ces tus ntxhais ntawd los kuj ntxias zoo zoo tas zog. Ces tus hluas nraug ntawd cia li nyiam nyiam tus ntxhais ntawd ces ob tug cia li sib coj cia li sib ntxias sib ntxias ces cia li sib coj mus sib yuav lawm. Tom qab hais tias tus ntxhais ntawd mus yuav tau tus hluas nraug los yog mus yuav tau tus vauv ntawd lawm, ces lawv kuj noj tshoob noj kos raws li poj ua tseg yawm ua cia. Tom qab hais tias noj tshoob noj kos tag li ntawd los tus txiv tshiab ntawm no lub siab txoj kev xav txoj kev lim hiam uas muab tus ntxhais deev ntawd yeej tsis tau tso tseg kiag li. Ces tom qab uas ua tshoob ua kos tiav tag li ntawd, es tus ntxhais thiab tus vauv nkawd rov qab tuaj saib niam tais yawm txiv ntawd. Ces nyob rau hmo ntawd kuj ua hmo noj tsuag tsuag tag nrho ces yawm txiv tseem hais rau tus vauv ntawd hais tias txawm phem thiab zoo los tus vauv ntawd twb yuav nws tus ntxhais lawm, ces txawm hais tias tsis yog tus ntxhais uas nws yug kiag los twb los nrog nws nyob nws twb yog tus qua lawm, ces phem thiab zoo los nkawd yeej yuav yog yawm txiv thiab vauv. Ces nyob rau hmo ntawd ces kom nkawd tsis txhob nrog nkawd ob tug poj niam pw, es kom nkawd los pua ib lub lav ntawm tag es nkawd pw sib tham, ces txiv tshiab ntawd yuav qhia txog txoj kev ua neej rau tus vauv ntawd no na. Ces tus vauv ntawd los kuj zoo siab hlo, nyob rau lub sij hawm ntawd los tus niam tais ntawd los yog tus niam tsev ntawd ces kuj muaj ib tug nyuag me nyuam mos liab lawm thiab no na. Ces thaum ntawd ces tus vauv los kuj zoo siab hlo hais tias, o, yawm txiv yuav qhia yus ua neej ces no pw los pw thiab no na. Ces yawm txiv thiaj li tau pua kiag ib lub nyuag lav rau ntawm tag ces vauv thiab yawm txiv nkawd thiaj li tau mus pw sib tham rau ntawm lub nyuag lav ntawm tag ntawd. Ho nyob li ntawm tus ntxhais ces tus ntxhais kuj mus pw rau hauv ib hoob txaj lawm. Ho nyob li ntawm niam tais los niam tais kuj pw niam tais rau hauv niam tais lub txaj. Nyob li ntawm niam tais mas txawm hais tias tus txiv tshiab no muab tus ntxhais deev los ntev npaum li ntawd los no tus niam tais los yog tus niam tsev ntawd yeej tsis paub txog kiag li no na. Ces nyob rau hmo ntawd ces tus yawm txiv los yog hais tias tus txiv tshiab ntawd lub phem, ces tus txiv tshiab ntawd twb ntxias muab vauv ntxias pw li ntawd kom ib chim vauv tsaug zog ces yawm txiv yuav mus ua vauv daim teb, yuav mus deev tus ntxhais ntawd dua xwb no na. Tiam sis vauv yeej tsis paub txog, niam tais los yeej tsis paub txog kiag li thiab. Nyob rau lub sij hawm thaum nkawd sib tham sib tham txog ib tag hmo ntawd ces nkees nkees, ces yawm txiv kuj xaus lus rau vauv hais tias kom nkawd pw es tag kis nkawd mam li rov qab sib tham toj dua. Ces thaum ntawd ces tus vauv twb tsis tau tsaug zog tiam sis vauv ua txoj tsaug zog lawm. Ces ua li cas thaum vauv ua txoj tsaug zog ntawd lawm ces cia li hnov yawm txiv maj mam sawv mus lawm. Ces vauv xav tias ntshe yawm txiv mus nrog niam tais pw lawm, ua li cas tus vauv ntawd mloog ho yawm txiv cia li sawv ncaj nraim rau tom tus vauv ntawd tus poj niam lawm no na. Ces thaum ntawd ces tus vauv ntawd thiaj li maj mam mloog zoo zoo na has, ua li cas tus txiv tshiab los yog tus yawm txiv ntawd cia li ncaj nraim mus uas no nrog kiag nws tus poj niam pw, cia li mus deev nws tus poj niam kiag lawm ntag. Ces tus vauv ntawd los yog ib tug me nyuam yaus nyuam qhuav loj xwb ces ruam ruam kawg nkaus li. Nws mloog ntsoov yawm txiv twb ncaj nraim mus nce chaw nrog nws tus poj niam pw kiag. Tom qab ntawd ces twb xa nplij nplij nploj nploj, twb xa txaj nrov qij qij qej qej, los nws tsis hais tias sawv kiag mus xauj los yog mus ntes kiag lub sij hawm ntawd thiab ho. Tus vauv ntawd tseem chim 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 chim, yeej paub zoo tias yawm txiv mus muab nws tus poj niam deev lawm, tiam sis mas nws tseem chim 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 nyem nrig rawv nyob rau ntawm lub lav pw ntawd xwb twb tsis mus xauj li thiab. Tom qab uas nws mloog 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 yawm txiv deev nws tus poj niam tsuag tsuag tag nrho li ntawd, ces yawm txiv kuj nqis plhuav thiab kuj maj mam los kiag rov qab mus rau hauv uas nws yawm txiv tus poj niam los yog mus rau hauv niam tais nrog niam tais pw nyob rau hauv lawm thiab ntag. Nyob li ntawm tus ntxhais los yawm txiv mus deev nws li ntawd ces nws yeej tsis qw yeej tsis ua li cas li thiab ntag, vim rau qhov nkawd yeej ib txwm sib hlub sib deev li ntawd los lawm, ces yeej sib sib swm lawm ces no txiv tshiab ua li ntawd rau nws los nws cia li ua twj ywm li lawm thiab ntag. Ho niam tais ces pw tsaug zog li tsaug zog yeej tsis paub dab tsi li. Thaum uas txiv tshiab mus nce chaw nrog niam tais pw ntawd los niam tais no yeej tsis paub dab tsi li, tseem txav chaw tsuag tsuag rau txiv tshiab pw xwb thiab. Ces thaum uas tus vauv ntawm no mloog tau hais tias yawm txiv mus deev nws tus poj niam tag nrho es ho los mus nrog niam tais pw li ntawd lawm, ces tus vauv ntawm no ces chim kawg kiag nkaus, yeej pw tsis tsaug zog li ho yeej nyem rawv nrig pw li ntawd ib hmo. Tus vauv pw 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 tsis taus li ces twb tsis tau kaj ntug tus vauv twb sawv khiav dua pog tom tsev lawm xwb. Yeej tsis tos tus ntxhais los yeej tsis tos nws tus poj niam ntawd hlo li ntag. Nyob rau thaum uas tus vauv ntawm no mus txog ntua rau tom tsev ces thiaj li mus tham qhia kiag rau nws txiv hais tias nws tus poj niam ntawd siab phem thiab ntxeev siab rau nws lawm, deev nws yawm txiv li ntawd. Ces thaum uas no nws txiv hnov dheev li ntawd ces nws txiv kuj nug tus tub ntawd tsis tsim hais tias ua li cas tus tub ntawd ho lam tau lam hais lus li ntawd es yog muaj dab tsi. Ces tus tub ntawd kuj piav rau nws txiv hais tias nyob rau hmo uas nkawd mus saib niam tais thiab yawm txiv ntawd, ces yawm txiv kuj hais rau nws tias yawm txiv thiab nkawd kom nkawd pw ua ke es yawm txiv yuav qhia txog kev ua lub neej rau nws. Ces nyob rau thaum uas nkawd sib tham sib tham txog ib tag hmo ntawd, ces nkawd hais tias nkawd nkees lawm es kom pw. Ces thaum pw ntawd ces nws twb tsis tau tsaug zog, nws lam ua txoj tsaug zog lawm xwb. Tiam sis yawm txiv mloog mloog nws tsaug zog lawm ces yawm txiv cia li sawv tsees ces cia li ncaj nraim mus muab nws tus poj niam los yog muab lawv tus nyab ntawd deev kiag lawm ntag. Thaum uas yawm txiv deev ntawd los nws yeej hnov ntsoov yawm txiv muab nws tus poj niam ntawd deev phawv phoov tsuag tsuag tag nrho, ces yawm txiv mam li sawv tsees los mus nrog niam tais pw lawm. Ces nws yeej ntsia ntsoov yeej pom ntsoov hais tias yawm txiv mus muab nws tus poj niam deev li ntawd lawm mas nws chim siab dhau heev lawm. Ces zaum ntawd nws yuav tsis yuav nws niag poj niam ntawd lawm. Tom qab uas tus tub tham tsuag tsuag tag nrho li ntawd rau nws txiv los yog tham tsuag tsuag li ntawd rau txiv yawg, ces txiv yawg thiaj cem tus tub ntawd hais tias ua li cas tus tub ntawd yog ib tug neeg es yuav ruam ua luaj. Tej lus ntawd tsis tsim nyog hais, yog tsis muaj tseeb ces kom tsis txhob hais. Tus tub ntawd los yeej ua tawv qhawv rau nws txiv hais tias yeej muaj tseeb nws thiaj li hais, ces yeej tsis dag li, tej ntawd yeej muaj tseeb tiag tiag. Leej txiv kuj cem cem tus tub ntawd hais tias ua cas yuav ruam ua luaj. Luag ib txwm hais tias ntes tub sab ces ntes kom tau ntawm npab, ntes tub nyiag ntes kom tau ntawm tes, ho ntes poj niam deev hluas nraug ces ntes kom tau thaum uas caij rawv saum plab es thiaj li yuav hais yeej. Ho yog zoo li ntawd xwb ces kom tus tub ntawd tsis txhob tham tham tsam tseem poob nyiaj poob txiaj thiab. Tom qab ntawd ces txiv yawg kuj muab tus tub ntawd cem cem tso tseg li ntawd xwb. Tiam sis tus tub ntawd yeej hais rau txiv yawg hais tias zoo li ntawd lawm ces nws yuav tsis hlub nws niag poj niam ntawd lawm. Dhau ntawd los ces tus ntxhais ntawd pw pw kaj ntug mam li sawv los ua li cas nws tus txiv pawv qhov twg lawm. Ces tom qab uas nws sawv los li ntawd ces nws yeej paub hais tias pawv li ntawd lawm ces ntshe yog mus tsev lawm xwb. Ces tus ntxhais ntawd cav maj mam los rau tom tsev thiab ntag. Thaum los txog ces tus tub ntawd ua ntsej muag dub nciab rau tus ntxhais ntawd xwb ntag. Tus tub ntawd yeej tsis cem, yeej tsis ntaus, yeej tsis ntiab, yeej tsis ua cas, tiam sis mas noj los yeej tsis hu, ua qav ua num los yeej tsis txib, yeej tsis quav ntsej niag poj niam ntawd li lawm. Ces nyob rau thaum uas tus tub ntawd tsis xav hlub tus poj niam ntawd li lawm, ces nkawd txawm tab muaj lus sib cav sib ceg tab sib lis nyob rau hauv lub neej. Muaj ntau zaus tus tub ntawd yeej hais rau tus poj niam ntawd hais tias tus poj niam ntawd tsis yog ib tug poj niam zoo, yog ib tug poj niam tsis tsim txiaj, yog ib tug poj niam xyob txhiaj xwb, ces nws yuav tsis yuav, nws yuav tsis hlub lawm. Tiam sis mas nws kuj tsis kam hais kiag rau nws tus poj niam ntawd hais tias nws tus poj niam ntawd thiab yawm txiv nkawd sib deev, nws kuj tsis kam hais kiag li ntawd rau nws tus poj niam thiab. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces nkawd lub neej txawm ntxhov quav niab loj cov kev tsuab. Ces thaum uas cov kwv cov tij pom tau hais tias nkawd lub neej muaj lus sib cav sib ceg tsis xav sib hlub li ntawd lawm, ces cov kwv tij thiaj li hais rau tus tub ntawd hais tias yog tsis xav yuav lawm ces kom nrhiav nyiaj xa rov qab mus rau neej rau tsav xwb. Luag nyob muaj neeg muaj tsa, coj qab zeb kom xa qab zeb, coj qab ca kom xa qab ca xwb. Thaum ntawd ces yawg tub ntawd los yeej tsis xav yuav nws niag poj niam ntawd li thiab vim rau qhov xu siab dhau heev lawm. Hnov ntsoov yawm txiv muab deev tag li ntawd ces xu siab dhau heev lawm. Tiam sis mas yus tsis ntes thaum ntawd ces hais txoj cai ntshe yuav tsis yeej, tus tub ntawm no thiaj ua ib siab nrhiav nyiaj los muab nws niag poj niam ntawd xa rov qab rau neej rau tsav. Ces yawm txiv los kuj tsis hais nyuaj li cas thiab, yeej zoo siab hlo tias tus ntxhais nrauj txiv rov los ces haj yam yog ib lub zoo hwv tsam caij nyoog rov qab los rau nws deev dua xwb, ces yawm txiv yeej tsis hais nyuaj li cas. Yog tau ob choj xa ntxhais rov qab xwb ces yawm txiv tsis tham plaub tsis tham ntug dab tsi li lawm ntag. Thaum ntawd tus tub ntawd tus vauv ntawd los yeej xu siab txaus lawm thiab, ob choj thiaj li cev kiag niam kiag rau saum rooj. Tom qab ntawd ces nkawd kuj sib nrauj sib tso li ntawd. Ces tus ntxhais ntawd rov nrauj tus vauv ntawd rov los nrog niam tais yawm txiv nyob dua ces zoo ib lub hwv tsam caij nyoog rau uas no txiv tshiab rov qab muab tus ntxhais ntawd deev dua thiab ntag. Ces tus txiv tshiab ntawd ces yeej muab tus ntxhais ntawd deev ces toj nqis hav rau ub rau no. Nyob rau lub sij hawm ntawd los leej niam kuj los muaj ib tug me nyuam mos lawm thiab. Ces feem ntau mus ua liaj ua teb ua qav ua num tej ces yeej kom tus poj niam ntawd zov me nyuam nyob rau hauv tsev, ho txiv tshiab nrog rau tus ntxhais poj nrauj ntawd nkawd mus ua qav ua num ua liaj ua teb tej xwb. Ces txiv tshiab yeej muab tus ntxhais ntawm no deev ces toj nqis hav rau ub rau no, tej kev kwv dej txiav taws, tej kev ua liaj ua teb tej los txiv tshiab yeej muab deev txhua nrho li ntag. Ces vim deev deev li ntawd los tau ib ntus tus ntxhais ntawd ntshai ruj rwg tsam tus ntxhais ho muaj txiv tshiab tus me nyuam ces tsis pom qab yuav zaj twg. Nyob nyob tau ib ntus tom qab ntawd ces kuj muaj ib tug tub nyob rau ib cheeb tsam zos ze ntawm lawv ntawd thiab tuaj tham tus ntxhais ntawd. Tiam sis tus tub ntawd mas kuj yog ib tug nraug laus lawm, tsis tas li ntawd los tus tub ntawd kuj yog ib tug neeg uas tsis txwm pua pes tsawg, yog ib tug neeg ruam tsawv. Ces nyob rau thaum uas tus tub hluas tsis tshua puv pua ntawd tuaj tham tau tus ntxhais poj nrauj ntawd, ces tus ntxhais poj nrauj ntawd kuj ua yooj yooj yim thiab kuj ntxias tus hluas ntawd zoo zoo kawg nkaus. Ces yawg hluas ntawd los cia li nyiam tus ntxhais ntawd thiab lauj. Tom qab sib tham muaj ib ob nyuag zaus xwb, ces yawg hluas ntawd cia li tau tuaj yuav tus ntxhais poj nrauj ntawd mus ua poj niam lawm ntag. Ces tom qab uas tus ntxhais ntawd twb los yuav tus txiv uas tsis tshua puv pua pes tsawg ntawd lawm, los yawm txiv yeej tseem siv tib lub xuj qub uas siv rau tus vauv hlob ntawd thiab ntag. Vauv yau ntawd tuaj saib yawm txiv thiab niam tais nkawd tuaj txog ces yawm txiv yeej pua loo lav ntawm tag, hais tias kom nkawd pw ntawd es sib tham, yawm txiv yuav qhia kev ua neeg rau nkawd. Thaum yawm txiv tham tham txog ib tag hmo ntawd es vauv tsaug zog lawm los yawm txiv yeej maj mam qiv miv txhais uas mus nrog nws tus ntxhais ntawd pw thiab ntag, mus muab ntxhais deev dua thiab. Tiam sis mas tus vauv ntawd ruam ruam tsawv thiab tsis puv pua ces tus vauv ntawd yeej tsis paub dab tsi. Niam tais los yeej tsuas xav tias tej zaum yawm txiv thiab vauv nkawd pw ntawm tag sib tham xwb ces niam tais yeej tsis quav ntsej ras txog li thiab. Tiam sis yawm txiv thiab tus ntxhais nkawd ces twb has nplos txuas txaus nkaus lawm lauj, nyob rau thaum ntawd yeej tsis muaj leej twg paub kiag li. Tom qab uas sib deev tag li ntawd ces yawm txiv thiab tus ntxhais nkawd ces thaum twg yog vauv thiab niam tais tsis nyob tsev los yog ib nyuag nrug zog qhov twg, ces nkawd txoj kev sib hlub ces nkawd yeej nyiag ntshis sib deev sib ntsib li ntawd ua ntu zus los. Nkawd sib deev sib deev li ntawd los tau ib ntus tom qab ces twb ua rau tus ntxhais ntawd muaj ib plab me nyuam. Ces nyob rau thaum uas tus ntxhais ntawd muaj ib plab me nyuam li ntawd, ces kuj tsis paub hais tias plab me nyuam ntawd xyov yog yawm txiv plab los xyov yog tus vauv ruam tsawv ntawd plab li. Tiam sis tus ntxhais ntawd yeej paub tias plab me nyuam ntawd ces yog yawm txiv plab xwb. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces tus ntxhais ntawd thiaj qhia rau txiv tshiab ntawd tias plab me nyuam uas tus ntxhais ntawd muaj ces yog txiv tshiab ntawd plab xwb, tsis yog tus vauv ntawd plab. Tiam sis txiv tshiab hais rau tus ntxhais ntawd tias kom ua twj ywm tsis txhob tham tsis txhob ncauj ntau ntau ib tsam tau kua haus. Thaum ntawd ces nkawd yeej nyiag ntshis sib ntsib nyiag ntshis sib deev ua ntu zus li ntawd los. Ces plab me nyuam ntawd txawm muaj li ntawd los tus ntxhais twb nyob yog neeg muaj txiv li ntawd ces muab hais tias yog tus vauv tshiab ntawd li xwb no na. Ces yeej tsis muaj leej twg paub txog kiag li, tiam sis dhau qhov ntawd los rau tom qab no, twb los txog rau thaum uas tus ntxhais ntawd los yug me nyuam es tus me nyuam ntawd twb loj zuj zus tuaj. Ua li cas thaum ntawd ntxhais tus me nyuam uas ntxhais yug ntawd ho thooj thooj li yawm txiv lub ntsej lub muag, ho thooj thooj li yawm txiv, thooj thooj nkaus li niam tais tus me nyuam uas niam tais muaj es no yawm txiv nkawd yug ua ke ntawd thiab. Ces thaum ntawd ces niam tais mam li pib xoom xaim lauj, niam tais mam li pib xoom xaim ntxhais thiab yawm txiv nkawd hais tias ua li cas twb tsis yog uas no tus yawm txiv ntawd yug tus ntxhais, es tus ntxhais ntawd tus me nyuam es ho yoog yawm txiv tau li cas. Ces thaum ntawd ces leej niam mam li muaj txoj kev xav los mam li muaj txoj kev xoom xaim hais tias ib tsam ob tug nyiag sib deev es thiaj li ua rau tus ntxhais muaj yawm txiv tus me nyuam no na. Ces nyob rau thaum ntawd ces niam tais mam li xav tus vauv hlob ntawd los yeej hais tsis tau ib qho chaw dab tsi tseem ceeb, cia li xwb tim tsis yuav tus ntxhais ces txawm tsis yuav tiag tiag li xwb ntag. Yuav nrauj ces txawm yuav nrauj cuaj kaum los kawg yuav nrauj li xwb. Thaum ntawd ces niam tais muaj txoj kev xav li ntawd ces niam tais thiaj li tau rov qab mus nug tus vauv hlob ntawd tib zoo hais tias yog vim li cas tus vauv hlob ntawd thiaj li tsis yuav nws tus ntxhais. Es thaum ntawd niam tais pom tej yam uas txawv txawv lawm thiab thov kom tus vauv hlob ntawd qhia rau niam tais no na. Ces thaum ntawd ces tus vauv hlob ntawd thiaj li tau maj mam tib zoo piav rau niam tais hais tias yog niam tais muaj txoj kev xav muaj txoj kev xoom xaim nkawd ob tug ntawd lawm thiab ces cia tus vauv hlob ntawd mam li qhia kiag qhov teeb meem ntawd rau niam tais. Ces tus vauv hlob ntawd thiaj li qhia kiag rau niam tais hais tias tos tus vauv ntawd tsis yuav los vim yog hmo uas yawm txiv kom nkawd pw ntawm tag es yawm txiv yuav qhia nws txoj kev ua neej nyob ntawd. Ces thaum nkawd sib sib tham txog ib tag hmo ces nws ua txuj tsaug zog lawm ces yawm txiv cia li maj mam sawv mus nrog nws tus poj niam los yog hais tias no sawv mus deev tus ntxhais ntawd. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd vim nws tseem ruam ruam thiab ces nws tsis mus ntes kiag thaum ntawd. Nws yeej pom ntsoov, yeej paub ntsoov hais tias nkawd sib deev li ntawd tag lawm tiam sis mas nws ruam ruam ces nws tseem chim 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 pw nyem nrig ib hmos li ntawd xwb, ntuj twb tsis tau kaj thiaj li khiav los tsev lawm. Thaum uas los txog tom tsev ces mam los qhia rau nws txiv los yog mam los qhia rau txiv yawg. Ces thaum ntawd ces txiv yawg ces cem cem nws xwb ces twb ua tsis tau li cas lawm ces nws thiaj li ua ib siab tsis yuav nws tus poj niam ntawd mas yog vim li ntawd ntag. Thaum uas niam tais nug kiag tau tus vauv hlob tham tej ntawd tseeb tseeb meej meej li ntawd rau niam tais lawm, los niam tais yeej tseem ua siab txias txias maj mam tos thiab maj mam nrhiav sij hawm caij nyoog ntes kom tau ob tug ntawd tseem sib caij rawv es niam tais thiaj li yuav tau txoj cai. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces niam tais thiaj li tau maj mam nyas ob tug thiab thiaj li tau maj mam vas pheem es yuav ntes ob tug ntag na nyob rau lub sij hawm ntawd. Tiam sis tus txiv tshiab thiab tus ntxhais nkawd ces yeej tsis paub dab tsi hlo li, yeej tseem xav tias yeej tsis muaj leej twg paub txog nkawd txoj kev nyiag sib deev li ntawd. Ces nkawd haj tseem nyiag sib deev ua ntu zus. Nyob nyob muaj ib hnub, niam tais thiaj li tau kom vauv thiab ntxhais nkawd tuaj saib niam tais nkawd. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd nkawd tuaj txog ces niam tais thiaj li tau txib tus vauv ntawd kom tus vauv ntawd mus ua hauj lwm ua qav ua num. Ces tseg tus ntxhais nrog rau niam tais thiab yawm txiv lawv nyob rau hauv tsev xwb. Tom qab uas tus vauv mus li ntawd lawm ces niam tais thiaj li nrhiav sij hawm thiab thiaj li muab tus me nyuam uas niam tais nkawd tus me nyuam ntawd rau yawm txiv zov. Ces thaum ntawd los tus ntxhais muaj me nyuam thiab ces nkawd yawm txiv thiab tus ntxhais nkawd ob leeg thiaj tau zov me nyuam nyob rau hauv tsev. Ho niam tais thiaj li ua txuj mus de zaub npuas lawm. Tiam sis thaum ntawd ces niam tais twb tsis mus, niam tais los nkaum pem qaum tsev xauj thiab nyas ob tug seb ob tug puas muaj txoj kev nyiag sib deev li hais tiag. Ua li cas niam tais nyuam qhuav los nyob kiag pem qaum tsev nyas xwb, ces tus ntxhais tus me nyuam quaj quaj yuav tsaug zog ces tus ntxhais kuj coj tus me nyuam mus ntxias nyob rau hauv txaj lawm. Thaum ntawd ces yawm txiv cia li muab yawm txiv tus me nyuam ua ntia tseg rau ntawm txaj ntawd ces yawm txiv cia li nkag plaws lawv tus ntxhais qab rau hauv txaj lawm ntag. Thaum ntawd ces niam tais yeej paub tias ob tug yeej mus sib deev nyob rau hauv txaj lawm xwb, niam tais thiaj li tib rab maum txuas hniav daj rhuv thiab maj mam los xauj ntawm qhov rooj. Thaum niam tais los txog ntua niam tais yaws hlo daim niag ntaub npog qhov rooj saib na has ntuj, nws tus me maiv thiab nws tus me txiv nkawd tab tom xa kav ceg liab vog ho tab tom sib deev nyob rau lub sij hawm ntawd. Thaum niam tais pom dheev li ntawd ces niam tais thiaj li cem taw tes nki cem tawg ntho ua heev tas zog rau nkawd yuav muab txuas txiav nkawd caj dab kom poob pawg lug ntawd xwb. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces tus ntxhais los kuj txaj txaj muag xiam thaj tag ho nyob li ntawm nws tus txiv uas txiv tshiab ntawd los kuj thov thov kawg nkaus quaj thov tib tug liab qab ploog ntawd kom txhob tua, es nkawd yeej tau ua txhaum yeej tau ua yuam kev lawm tiag tiam sis mas txoj cai muaj nyob tsis lig mam li hais, thov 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 niam tais li ntawd. Thaum ntawd ces tus niam tsev ntawd kuj xav tias yog muab niag ntawd txiav caj dab poob pawg lug rau ntawd ces ntshe ho yuav raug txim thiab, ces nws thiaj li ua ib siab kav liam. Tom qab ntawd nws chim chim kawg nkaus thiaj li ncaj nraim mus qhia kiag rau cov neej cov tsav. Dhau ntawd ces kuj mus tham qhia rau tej kwv tej tij. Tom qab ntawd ces nws thiaj li tau nti hlo hais tias tus txiv ntawd liam dhau lawm ces nws yuav tsis yuav tus txiv ntawd lawm. Ho nyob li ntawm tus ntxhais ntawd tus txiv uas yog tus vauv ntawd los yog ib tug neeg uas tsis tshua puv pua luaj twg, ces txawm paub hais tias yawm txiv muab deev li ntawd los tus vauv ntawd yeej tsis kam nrauj hlo li ntag na. Yeej hais rau tej kwv tej tij hais tias kom txhob muab nws tus poj niam nrauj, ib tsam nws tus poj niam khiav lawm ces nws tsis muaj tus hlub nws lawm no ces nws yeej tsis kam nrauj li. Txawm paub hais tias muab deev li ntawd los nws yeej tsis kam nrauj li no na. Tiam sis mas tus niam tais ces cia li nti nthav tsis kam yuav tus yawm txiv ntawd li lawm ntag. Nyob rau thaum uas lawv tuaj sib tham sib hais ntawd, ces tus ntxhais ntawd mam li piav txhua yam teeb meem puag thaum chiv keeb huam yuaj rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov coj noj coj ua sawv daws hais tias yawm txiv ua ntej tshaj plaws ntawd mas yawm txiv muab nws quab yuam deev puag thaum uas nws tseem yog me nyuam ntxhais ntawd. Es nyob rau hnub uas niam tais mus uas no nrog dab laug lawv koom lawv rooj plig ntawd ces nkawd mus nram teb, ces yawm txiv yeej tuaj muab nws mos ntawm ntug dej mos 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 xa nws lo suab puam tag ces yawm txiv muab nws mos laib uas no deev thawj teg li ntawd. Ces tom qab uas txiv tshiab los yog yawm txiv los yog txiv tshiab ntawd muab nws deev tag ib teg li ntawd, ces txiv tshiab ntawd yeej muab nws deev ua ntu zus los li ntawd lawm. Ces nws twb xav tias yuav qhia rau nws niam, tiam sis mas vim nws niam thiab nws nkawd yeej ib txwm nyob lub neej txom txom nyem, ces ntshai tsam qhia txiv tshiab ho muab nkawd nrauj ces nkawd rov txom nyem li qub thiab, nws thiaj li muab tej teeb meem ntawd npog cia. Ces dhau ntawd los ces txiv tshiab muab nws deev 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 li ntawd ces cia li ua rau nws swm lawm thiab, ces nws thiaj li tsis qhia rau leej twg thiaj muab tej teeb meem ntawd npog cia. Nyob rau nws thawj tug txiv ntawd los ntshe nws thawj tug txiv yeej paub tias no yawm txiv los yog hais tias txiv tshiab thiab nkawd sib deev lawm, es nws thawj tug txiv ntawd thiaj li muab nws nrauj. Ho nyob li nws tus hluas nraug uas thaum uas no nws tseem yog hluas nkauj, es nws tham tau tus hluas nraug nws twb taij taij hluas nraug kom nkawd sib yuav, los ntshe tus hluas nraug ntawd yeej nyas pom nkawd sib deev lawm thiab ces tus hluas nraug thiaj li tsis yuav nws. Dhau ntawd los nws yuav nws tus txiv tam sim ntawd es tus txiv tsis tshua puv pua ntawd los txiv tshiab yeej tseem muab nws deev ua ntu zus los li ntawd, ces tus me nyuam uas no tus vauv tshiab thiab nkawd muaj ua ke ntawd ces yeej yog yawm txiv tus ntag, tsis yog tus vauv ntawd tus. Tom qab tus ntxhais qhia teeb meem txhua yam li no tag ces tus niam tais ntawd ces haj yam rhuav niag txiv tshiab ntawd, haj yam ntxub niag txiv tshiab ntawd lauj. Thaum ntawd ces tus niam tais ntawd yeej nti nthav tsis kam yuav li lawm. Tom qab ntawd ces lawv thiaj li hais tias teeb meem txhua yam yog tim tus txiv tshiab ntawd xwb, ces kom tus txiv tshiab ntawd cia li tawm dawb tawm do hauv lub neej mus, Ho khoom vaj khoom tsev thiab txhua txhia yam ces kom tso rau tus niam tsev ntawd tag nrho. Tom qab ntawd ces txiv tshiab thiab tus niam tsev ntawd kuj tau sib nrauj sib tso li ntawd los lawm. Ho nyob li ntawm tus vauv thiab tus ntxhais ces vim tus vauv yog ib tug ruam ruam tsis tshua puv puas pes tsawg, ces txawm hais tias tus ntxhais ua yuam kev li ntawd los tus vauv thiaj li tsis kam nrauj. Tom qab ntawd ces tus niam tais thiab tus vauv thiab tus ntxhais lawv thiaj li los ua tsev nyob sib ze, ces lawv kuj ua lub neej li ntawd sib sib hlub los lawm. Yog li ntawd qhov xwm txheej ntawm no kuv muab tham coj los xaus tseg li no xwb es kawg no ua tsaug ntau ntau rau tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg txhua tus uas tseem qee lub sij hawm muaj nuj nqis los koom kuv txog ntua rau tam sim no thiab. Foom ib lo lus zoo kom txhua leej txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo.